En ɗon numa tammunde ngal bongal. To en habbiri, en ɗon juula. Seyɗan wara loowa waswasu nder ɓernde men, en ɗon numa, en ɗon waɗa jahaale men. Moy fuu ko huwata, on ɗon numa nder darɗe ɗiɗi hidde timmina juulde ɗo. Walaa ko o numay. Seyɗan jala. A silmini, anndaa ko suurawol ngole liman janngi. Ɓurɗum mawnugo ko en rewirta Allah juulde. Mboɗeengaaji ɗume en ɗon mbaɗa hakkunde men? Ɓurɗo yimɓe, ɓurɗo nafgo yimɓe. Nafaka kay en mbaɗani juulɓe Allah diga rowani haa waddugo jotta. Taw numa be hoore mum. To waɗay ɗo, faatay wakkati, faatay ta fuɗɗan jotta. Ɗume on taw waɗi huunde nde, nde nafan juulɓe Allah? En ɗon reeni haa ɓeye on warata wo'inana en? Bonondaaji ɗuuɗi. Bonondaaji ɗuuɗɗi ɗo no ɗi ittorto? Ka ɗo woni ba ka woni, salori en huugo. Ya juulɓe Allah, ya juulɓe Allah, yiɗɓe annabiijo, tokkiiɓe sunna, kamɓe ɓuri ɗuuɗugo caka men. E ko woytini en banni? Waajuuji haa kala jum'aare pat en ɗon nana tambi findinki. Kay, hulni masin. Nden kuugal ko peetel dow maagu walaa. Haala welataa to en jooɗi, sey to en mbolwi innde goɗɗo. En ɗon nyo'a aybe maako, en yejjiti je men. Allah yecci en nyo'ugo juulɗo ɗo bana hoo'ugo kusel ɓii Aadama wappa nder hunduko nyaama. Ko elni nyiddi ba maajum, kama ngewta jala. Ɗum wo'inta ngewta haa joonde. Jawmiraawo yecci en nyiddugo huunde man, ba hoosugo kusel ɓii Aadama maayɗo nyaama. Karam ɗum kanjum on woni ko wonnooɓe. En fottoyan be maɓɓe laahira. Haa ɓe njehi ɗo en njahan. Naywuɓe bana am haa juulurde ɗo, to o siftori o yi'an ɗuuɗɓe. Moodiɓɓe meetali meetali ɗon no jooɗi haa ɗo, toy ɓe? Haa ɓe yehi gasgel barjako ɗo en njahan ton. En salorta. Bana no en saloray naywugo ɗo, fakat en njahan ton. To en njehi ton bo en tawan Allah. O hiitoto en, Allah ka adiliijo. To en waylitay ba en wa'i ɗo, no en wa'i. Ya juulɓe Allah, en finan laahira men. Hiiri bin nisba masalan haa nayeejo. Goɗɗo to pamaro kam, yela maako e go o mawnan. E to o mawni o nayi bo, ɗume on fahin ɓaawo ɗon? Ɓaawo ɗon o maaya. To o maayi bana o wa'i ɗo, o yehiri bana no o wa'i ɗo, no wa'i? O anndaa jannginto anndal sariya, anndal diina Islaama pat o tawataake ton. To o boodinɗo caka men ni, o ɗon hormi moodibbo kam ngam diina mum. Amma o tawataake, o ƴamataa haala diina maako. Nyalla haa hiira balɗe pat, lebbi 12 fuu. Naa o mallumjo, naa o taweteeɗo haa babal ɓe janngata, naa o ƴamoowo diina maako sam. Haza khatarun azim. Ɓii Aadama numa, mi janngaay, mi ƴamataa, mi maayan bo. Haa laahira ɗo, mi heɓan mo longina mi, mi jaaba Munkari be Nakiri haala diina am na? Ko walla mi yerdi halakuye? Ko mi jaɓaay ko wi'ete ɗo? Ko maayde ɗo mi taartoto nde min? E ko suusi e on? Ya deerɗiraaɓe juulɓe Allah, en finan laahira men. Ba tiiɗal meeɗen her duniya meeɗen ɗo, en sowu tiiɗal meeɗen man gar laahira men. Wakkati mo en wari juulugo pat, diga nangarɗam man haa juulugo timmina ɓurataa minti 15. Fuu fuu. En laaro kuuɗe duniya bo, lerji noy en kuwata haa maajum. En hokku wakkati meeɗen deydey ko Allah umri en ɗo ngam keɓen kisen nyande hisooɓe hisata. Allah holli walaa kisoowo sey garduɗo be tawhidi laamndi. Tawhidi ɗo, to anndaaka kuuɗe pat wooɗaay. Juulde nde goɗɗo ɗon juula nde weeti fuu, nde hiiri fuu, o anndaa nde ma sam. Malla bo o ɗon yeebi nde, o ɗon woyti, to o habbiri ɗo, o ɗon tijja, ɗon laara juulurde, o ɗon numa, o nyaanyan, o wo'inan limse maako, o waɗan noy, o juula juulde nyiddunde. Annabiijo yeccino en goɗɗo mo juuli juulde nyiddunde, o wi mo, "Loru juulu, a juulaay." Annabiijo o jooɗi nder juulurde mum. Sahaaboojo goɗɗo wari, sahaabo'en waɗa huunde ngam en keɓa anndal. O wari o juuli juulde yawnde. Nde wooɗaay sam, o hofni annabiijo, wi, "Loru juulu, a juulaay." O lori o waɗi ba naane go tukel. Ɗum tokkindiri haa ɓaawo ɗon annabiijo handiti mo no juulirte. Ɗuuɗɓe nder meeɗen ɗo en foti wiigo goɗɗo limtataa farillaaji juulde ba no haani. Ɗon. O ɗon bo o juulɗo neeɓɗum, o ɗon juula bo, amma o limtataa ba no haani. Bal ɗi nangarɗam ma, o limtataa tawon. Mo nangaay bo juulaay. O yi'i yimɓe ɗon waɗa non non, o tokki ko ɓe mbatta. Allah bo goɗɗo na? Allah anndaa mo na? Ya deerɗiraaɓe juulɓe Allah, haa kisen kam, kaɓanen laawol kisndam. Ko woni laawol kisndam ɗo, njanngen. To en mbaaway janngugo ɗo, emɗe ɗo, kanjum on woni waato anndal man. Nyandere woore, nde weeti fuu mi eman ƴamol gootol haala diina am. A'a, mi mippo, mi anndaa ko no mi emrata. Yo nden kam, nde weeti fuu mi yiidan be mallum, mi wi'a mo, useni hollam laawol laahira. Nde weeti fuu ko nde woore. Sungullaaji duya ɗuuɗɗi ɗi mi huwata ɗo, mi waɗan ni nde woore fuu mi yiida e mallum am, mi heɓa no mi emira diina am. Amma duya men en ƴoƴanɓe ɗum. To goɗɗo wi'i en faa'ida ɗon, to goɗɗo huwi faa'ida ɗo, tasbi malla windi yari malla waɗi noy, o riskan. Ɗo ka to ko mi waawataa windugo, mi ɗaɓɓitan mallum windana mi. Ɗo kam tiiɗal am pat to woni. A'a, ɗo ka to o wi'am faa'ida ɗo ɗon, to mi waɗi ni mi maran daraja. Yawwa, ɗo kam mi ɗaɓɓitan mallum ko mi waawataa janngugo o waɗana mi. Tiiɗal men haa laahira ɗo ɗaayi. Allah yiɗi booɗɗo. Goɗɗo booɗɗo Allah seniiɗo warjan mo diga duniya be laahira. Mboondi bo her julɗo ya ikhwan, haɓango laahira mum. Haɓango laahira mum, hoore man ɗo anndugo Allah. O haɓana tawhiidi maako ɗo, o laɓɓina. O hisa rewugo tagle Allah. Tagle Allah ko ɗe mawɗe ɗe ndewataake. Woodi mo yotti ba annabo'en na? Rewɗo annaboojo ɗum kefeero. Ko woni kufru nasara? Annabi Isa. Kufrul yahud, Uzair. Ko Allah tagi pat rewataake. Ko Allah tagi pat walaa kormeteeɗum ba annabo'en Allah e malaa'ika'en maako. Naa ɓe deweteeɓe, jeyaaɓe Allah. La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, malaa'ika'en. Annabo'en ɓe njotti nelal Allah. Sababu maɓɓe en kisrata. To en tokki ko ɓe ngaɗi ɗo, en naatan aljanna. To en tokkaay ko ɓe ngaddi ɗo, en kalkuɓe. Tokkugo man ɗo bo sey ɗatal mallum'en. To janngay ɗo, ƴama mallumjo, o anndita ɗum. Taw anndaa noy nyalɗe mum lutti her duniya. To maayi ɗo, yurmi kuuɗe mum ta'i. Ko a huwanno har duniya pat walaa muyane. A mallumjo, a jaahilijo, a piloowo, yande a maayi kuuɗe ma ta'i. En kaɓana fursayel ngel en luttiri ngeendam ɗo laahira men. Laahira meeɗen. Ya derɗiraaɓe julɓe Allah, annabiijo wi maayɗo kuuɗe mum ta'i, sey o ittitini. Nder ko o ittitini, o wi sey to goɗɗo woodi ɓinngel anndungel Allah, do'anooyel mo, ɗo ka do'a man hewtan mo nder barjahu. To, ka ɗo holli en, asee sey to goɗɗo latti saalihiijo on kuugal muɗum man jaɓete. Mo lattay saalihiijo anndaa ko waɗata. Annabiijo wi woodi goɗɗo feere ɗo yaha jahaangal, jurumɗo, collinɗo. Waato o nyaaɗo, to goɗɗo yii mo ni tamma o kam to o tori Allah jaaban. O ɗo forti juuɗe maako, tora Allah, ya Rab, ya Rab, ya Rab. Annabiijo wi to o heɓata jawaabu. O ɗo ko o nyaamata haram, ko o wurdi ɗum haram. Holli en to ɓiɓɓe Aadama ɗo nyaama haram, Allah faalaaka ɗum. Haram ɗo jaftugo yimɓe, wujjugo yimɓe, jamfugo yimɓe. Naa kala ko nasti her juuɗe men fuu enen mari. Ya ikhwan, Allah waɗi no en mardata kuuwen, soynde kuugal ɗo waddani en bononda caka meeɗen. Yimɓe ɓe kuuwataa, jaftan yimɓe tan. Laawol dammugol heɓa no ɓe heɓra huunde. Ko ɓe soytinan yonkiiji yimɓe fuu, walaa ko waɗata. Mbaran yimɓe, ɓe koosa ɗum muuɗum. Woɓɓe wo wernan ɓe, suuɗa ɓe, hulan tata ɓe mbara ɗum. Kayum nde ɓe mbarata ɗum ɗo kana duumoto kadi. Nde ni hannde hulanta e mbara ɗum, hulata Allah kam, kayum ka duumoto kadi her duniya ɗo. Ya julɓe Allah, haani pinen annden ko ngonɗen. Jawmiraawo ka anndi en. Mbooɗeengaaji meeɗen haa latta huunde tilimnde, sey kulen Allah. Hulgo Allah ɗo naa be ɗemngal. Haa kuuɗe meeɗen. Mi wi'i on, kalluɗum ko ɓii Aadama waɗata luutugo Allah. Ko ɓuri nyiddugo luutugo Allah man wona yo toonyugo tagle Allah. Ngam kanjum kam, luutugo Allah tan kam, ɓadima Allah kam, o kinnoowo, o kinnoowo, o yaafoowo, o accane haqqe maako. O suddane. Amma haqqe tagle maako ɗo, adiliijo o hiitanan ɓe. Neɗɗaakuuji yimɓe huɗe, jawle maɓɓe njafte, ƴi'amji maɓɓe ngaanje. Ɗum ɗo Allah seniiɗo yerdataako ɗum. Allah hanndu en, hollu en ko wooɗi booɗɗum kuuwen, hollu en kalluɗum bo ndaayten. Mballootiren dow booɗɗum ba Allah umri en, ndaaynu en ko halli. Allah reenu en be sarruuji. Ko laati ko Allah yiɗaa, Jawmiraawo seniiɗo daaynu en. Ko Allah yiɗi, Allah ɓadin en ɗum, waawnu en dow maajum. Ya deerɗiraaɓe julɓe Allah, mi wi'an on, siftore maayɓeeji meeɗen, saalihi'en meeɗen, ndo'anan ɓe. Nde on siftiri moodiɓɓe men, saarooji meeɗen, yimɓeeji men woodinɓe, jooɗannooɓe nder safuuji arandeeji, ɓe njokki nder juulurde, ɓe maayi, ɓe timmidi. A tawan nder juulurde ɓen ɗon meetali, meetali moodiɓɓe en, saraaki'en en, ɓe fuu ɓe ndilli laahira. Haa ɓe yahi ɗo en yahan ton, en yiɗi en sali. Totton bo saare kiita fuɗɗi. Ɗon ɗon on baabuwol arandewol laahira. To Allah seniiɗo handu en. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، فاسترنا يوم تبلى السرائر. اللهم أدخلنا الجنة واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.